Meunan lah kira-kira kehidupan geutanyoe. Bék tapike lam gampông glah keudroe teuhanjeuet, ureuëng kaya bék meurasa berbusung dada, karena na saát akan butuh keu ureuëng gasien. Watée boco loteng nyan soe ék keu ureuëng gasien? Ha, ci ék keudroe sigoe ngon reunyeun u yup. Meunyoe hana ureuëng gasien jak ék, soe keuneuk rak keudeh ateueh nyan? Geutanyoe ureuëng gasien pih lagée nyan. Oh, watée gasien geubi lé Allah beugét akai. Allah Maha Adil. Hana geubi kaya geutanyoe, kana han ék tatanggong jaweueb uroe kiamat. Sahabat Nabi nyang teulat tamong syeuruga, Abdurrahman, karena beliau kaya. Syeuruga tamong tapi teulat, peuriksa harta lé, kon dit harta. Maka jih tageubi gasien, alhamdulillah, hana that geutanyong uroe kiamat. Lagée tanyoe jak bak supermarket na, na péng 5.000, tamong cok éh sineuk, tit, tawoe ju. Sigoe tit lagée teubiet woe ju. Nyang beulanja nyang dua-dua boh ranjang nyan, dong binéh kasir, tit, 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 tiga uroe inan. Preh nan dong nan tanyong bak kasir, "Kabeh dek?" "Gohlom kak, dua boh raga teuk." Dong inan. Meunan keuh uroe kiamat. Dong teungoh teutimang amalan. Takheun malaikat, "Kabeh?" "Gohlom." Jai tham dong, dong ilée. Nyang cukup jrat harta dua goe, pat kacok ho kaba. Nyang inan sakét that. Phon tanyong pat kacok, jaweueb. Keudua, ho kaba, jaweueb lom. Meunyoe umu sigoe tanyong, umu lôn bi ho kaba, kabeh. Harta nyang dua goe tanyong. Geuyue gok gasien udeb, mangat aju. Inoe bah kaya aju, watée rot maté beugasien, nyan lagak. Nyoe inoe lakée beukaya aju, nyan jeuet taseudeukah, peugöt meuseujid. Ya, tée ka keuneuk maté beugasien. Nyang keu teungku nyoe bak maté pajan. Kan ka jeuet takira-kira, meunyoe sigoe-goe tée taéh ka cok-cok lam lhong, nyan ka jeuet wakaf laju. Oh, asai ka taéh, ka teuta balek-balek, ka mangén-angén kan? Nyang ka jeuet seutôt imum chik aju, "Teungku Imum, puta gohlom lheueh bak meuseujid, keramik gohlom muboh, bak lôn na 200 kotak." Alhamdulillah. Trok lé ureuëng kaya lom, tapi ureuëng kaya nyang le ka cok-cok lam lhong trok. Tanyoe peujeuet kan jak jok keramik. Sang teungku leubeh gét maté lôn beugasien. Nyang geuhitong lé Allah watée akhir hayat. Watée akhir hayat nyang geuhitong. Meunyoe teumé gasien watée maté, kok gét. Hana geupeuriksa lé, ka abéh tajok. Nyoe lheueh maté tanyoe teungoh kaya, nyan nyang gli teuh. Ha, ka jeuet nyang na péng neujok ju. Ha, lôn rasa lôn cit le abéh péng ka abéh neujok, ka abéh neupasoe bak saham dum. Ka nampak cok lé. Iteubiet inan sagai 2 M. Nyang geukheun péng digital, kon péng asli, péng digital. Ha, pasoe lé, pasoe lé, cok hanjeuet. Nyoe nyang le keunong-keunong kamoe abang-abang, hék banteng tuleueng kajak bloe-bloe saham. Nyan hana payah pingat abang meutuwah neuundurkan diri keudéh bak tanyoe, neuhapôh aplikasi keudéh, hana péng, sayang. Cok péng-péng bloe martabak keumak na cit droe mak-mak i rumoh. Nyan meunan. Nyan jeunèh-jeunèh hareuem ilèe. Pat lom hareuem Teungku? Honda kredit, moto kredit. Geujeuet teutap klakson kon tit, kredit. Kredit lé. Neumutang mantong. Neumutang, bèk neukredit, neumutang aju deh. Ha, pat lom Teungku hareuem, kok jai hareuem, jeunèh-jeunèh hareuem le. Makanya lam badan na hareuem, pintoe kabul han geubuka. Pintoe taat geubuka, pintoe kabul hana geubuka, karena lam badan na hareuem. Ha. Nyang keudua, ka jeuet ka suci badan ka lheueh. Suci, watèe seumayang ka na pakaian, nyoe pakaian nyoe beusuci. Tabloe bajèe 150. 50 péng hareuem, 100 péng haleue. Gara-gara 50 ka hana geutueng seumayang. Geutanyoe teunak seumayang cok lé bajèe lamari tunyok, haram, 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 haram. Mat saboh mari haram. Na saboh miyueb halal. Ha, ban tatarek ka bajèe monja saboh. Ha, keu nyan thok. Nyan pih bajèe halal taseudeukah gob ureueng meuninggai. Na meuninggai cupo likot moh, geujok bajèe geutanyoe hana jeuet sôk yo teuh keu manyèt. Takeubah teuk. Tingat teuh bajèe nyoe sang nyang haleue, keu bajèe nyan sôk seumayang. Di bajèe nyan peutuléh rak likot pih na cobloh saku. Dong saku lom, Allahu Akbar, awak likot coblos aku. Nyan seumayang bajèe meutuléh-tuléh meukruh, karena ka ada khusyuk gob. Teumasok bileue-bileue masjid bèk tipèk-tipèk kalender dikeue. Dikeue nyan beuputéh, bèk tipèk sapeue, beuputéh nyang dikeue nyan. Jadi ureuëng hana banyak baca. Nyoe Allahu Akbar. Timang ateueh kalender. Di kalender pih na ateueh kalender ada balang elektronik. Menjual elektronik. Punyo pat ni peubloe kulkas ko. Lam seumayang keu kulkas ingat. Adak hana meutuléh, hana peue-peue, kana ka meutuléh maka jirôm baca. Nya, keu jeuet bèk na beunda meutuléh. Ha, maka jeuet seumayang teumasok teuleukom nyang le bordir, nyoe tadai keu kada khusyuk gob. Igoe ieu teuleukom nyoe. Lheueh saleuem imak jurah likot, pak kacop. Pati bunoe teungoh seumayang teuleukom ikeureuléng bunoe. Ha, nyang kada khusyuk gob tu. Ha, syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian. Suci daripada najis rhah lé. Maka jih mak beuleu paham ie, ha? Sabab droen ureuëng seumeurah beuleu paham ie. Ie bagi padub, bagi peuet, ie kupi, ie teh, ie tubèe, ie u. Keupeue ie nyan? Ie suci menyucikan. Ie suci menyucikan lagi meukruh. Ie mustakmal, ie mutanajis, peuet bagi ie. Maka jih mak beupaham ie cara seumeurah. Teungku, inoe lôn seumeurah pakai meusén cuci kiban. Meusén cuci nyan tanyong bak gurèe kiban cara pasoe bajèe. Peue awai pasoe ie, peue awai pasoe bajèe. Pasoe bajèe dilèe baru pasoe ie. Bèk awai ie, kana ie seudikit rhot najis, najis lahia. Man teungku lôn bajèe bak laundry lôn jok. Kalon ureuëng keureuja laundry nyan kiban. Kiban realita kehidupan ureuëng laundry nyan. Peue gobnyan setiap pengajian na geuikot. Pati meunyoe gobnyan bak beuet hantom leumah geuh, gobnyan cuma seumeurah-seumeurah mantong, nyan agak punya keraguan tanyoe. Jadi meunyoe ka ragu teuh bak ureuëng laundry nyan, ka keuh maka jih ureuëng laundry setiap buka laundry jak ikot pengajian tanyong cara peusuci, hai tatanggong jaweueb gob singoh nyan. Ikot seumayang aju tanyoe theun. Sama lagèe bileue-bileue masjid. Bileue masjid na ék dicak nyan, hana geumeunoe cara cok ék dicak, geupèl ju meusaboh masjid. Kamoe peudong honda, peudong moto, wudhu salat. Kamoe salat aju yakin kamoe sah. Tapi teukeudi meunajih nyang tanggong teungku bileue. Tem nyoe ngian beurah teungku malam nyoe ka keuh cok surat treun nyoe keudeh. Peue tatanggong jaweueb mata gob teungku, hana mampu. Makanya nyoe bileue-bileue banyak jok, beuna leubeh bacut gaji bileue capek. Bileue luwa ngon bileue dalam peue beda. Kadang nyan bèk gak tamong teungoh geurah WC ka meucunggok-cunggok dalam lom. Ha, gobnyan bileue luwa, bileue luwa, bileue dalam, bileue dalam. Bileue cok tisu, cok tisu. Cok tisu, cok plôk aqua, peuruhueng bak ujong, cok ék dicak sineuk-neuk ngon tisu. Ha, pasoe lam plôk, cok lom, ha. Ka abéh lagèe hana lé ék dicak bak keramik, cok ié pacrét sigoe keunan. Ha, lheueh pacrét ka lheueh inan. Nyoe beu-o peuruhueng bloe beudé ié aneuk miet saboh. Ha, semprot ju keunan. Ha, berarti seuseupôt na geuteumé ék dicak meu-20 neuk nyan, babak sagoe keudroe geuh. Ha, plôk saboh, tisu saboh kotak, ié saboh plôk. Ha, sikin silèk saboh ngon kruet-kruet janggôt talipéh nyang kadang na ék dicak brat lengket. Ha. Nyoe hana, tamong cok nyang poh. Ha. Ék dicak leukang mandum. Lam broh jak ék dicak. Teubiet u luwa cok pèl panyang. Peubasah, tulak aju. Crung, tulak. Ha. Teuma teungku di tajak u Meukah, ka lagèe nyan cit, bèk na sama. Meukah le mazhab, kadang mazhab Maliki. Maka jih tanyoe nyang jak keudéh u Meukah beda-beda tanyoe. Payah taikot mazhab laén, kadang teuk bèk was-was keu najih tanyoe, hana teumé tawaf. Nah, jadi meunyoe tanyoe inoe gampông tu keunan mazhab Syafi'i, harôh taikuti lagèe mazhab Syafi'i. Mak-mak di rumoh juga sama, sampoe broh bak binéh nyan, ka lheueh ék dicak di keramik, neucok sineuk-neuk ngon tisu neupinah, neucok ié dua neuk neuplè bak teumpat neucok. Bèk keunong ék dicak, sabab ék dicak keunong ié bicah, ho lé jak ék dicak najih mandum. Nyoe simandum neumeurunoe gampông teuk ngon gurèe-gurèe, insya Allah paham mudah-mudahan. Ata-ata sika paham, cuma ulang kaji saja. Nyan cara rhah najih. Berarti syarat sah seumayang suci badan, suci pakai, tiga, suci tempat. Rumoh meunyoe roh tapeugah péng hareuem, taseumayang di dalam, pintoe amal geubuka, pintoe kabul han geubuka. Karena rumoh péng hareuem. Maka jih meunyoe roh meupeugah rumoh ngon péng hareuem, payah peugah jambu i luwa saboh. Bibi lom salah. Hai luwa seumayang teuh trieng. Lewat ureueng i luwa ko pawa halal. Ma rumoh beda ko haram, haram, haram. Ah, makanya meunyoe roh taseumayang lam rumoh péng hareuem, Pintoe amal geubuka, pintoe kabul hana geubuka. Ha, ka jeuet dak jeuet, alhamdulillah, rumoh nyang ka tapeugét yakin péng haleue. Tajak u blang. Nyan jak u blang bék mé cangkôi cap buya, jikab ateueng gob siblah-blah ikab. Plak lé ikab. Blah noe ikab, blah deh ikab, ateueng gét keuripép lipéh. Kiban jak u blang. Ureuëng awai jak u blang parang leuntek keumé, geucok bulée ateueng geutak. Parang nyang meucuék wateueh geutak bulée ateueng jameun. Han geutak tanoh gob. Inoe kon blah noe tak blah deh, nyang kheun lom, ilong jeuet kucit kan jih mantong jeuet ih. Rupanya meudeh meunoe, meudeh ka pungo asée kab tanyoe, bék pungo tanyoe takab asée lom. Ka gob itak ateueng tanyoe, tabeudôh tanyoe bék tatak lé. Kon teungku, maken treb maken ubeut tanoh lôn neukira aju. Nyoe ka neukira aju hana bah lé. Bah binan nikeudeh. Sijeungkai tapi seuk ceue tanoh gob ngon sijeungkai nyan geuikat lam takue teuh, lam uruek, lam uruek. Sijeungkai tacok hak gob ngon sijeungkai nyan geuikat bak takue teuh lam uruek singoh. Hana peue pih seuk ceue gob. Nyang ka jih nyang jak-jak umrah peubloe tanoh lakée idhin bak keulileng po tanoh ilée. Pat teuntée teuk na roh meucok tanoh gob meusaboh ateueng ka hana mampu tanyoe. Peujeuet trok keudeh umrah muwak-wak bak pintoe Ka'bah. Hana meuteumé peubuet sapeue, entah heu meunan keu gob nyan tanyong lom Ka'bah apa, Ka'bah ikeue. Rupanya meujak ngon tanoh gob meujak. Ya, labbaik Allahumma labbaik. Su malaikat, la labbaik, la sa'dai. Makanya hati-hati nyan, eh? Bék cocok lé tagob. Asai kon ié leuhop, asai kon tadroe tagob, asai kon pageue jeuneurop, asai kon tadroe tagob, meunan udeb tanyoe aman. Bék yo keudeuk, Allah Maha Kaya. Bék yo keudeuk. Tieb-tieb udeb Allah geubri raseuki. Hanjeuet ragu keu raseuki. Ha, nyang bék cok tagob. Ya, raseuki hana jeuet keu ragu. Mandum na raseuki geubri lé Allah. Ka jeuet leubeh tautamakan lam keuhidupan tanyoe Allah nyang geubri laén. Ya. Sidroe ureuëng saleh, taat geuh. Cukup brat taat. Ya, kon taat hunyuan, kon taat hunyuan. Cit taat droe geuh cit. Gobnyan buet geuh, seumayang, meuratéb, seumeubeuet, duha, tahajud, kok yakin. Peurumoh bu laén hana, gobnyan buet geuh. Peurumoh pép-pép, tatuoh talakoe. Seumayang, meuratéb, seumeubeuet, breueh tan. Nyan meuratéb sabe-sabe meukeubom sabah taruboh. Pép-pép geuh. Di ureuëng inong seungab, di lakoe seungab. Lakoe pép-pép ju, ureuëng inong. Lakoe han geuseuôt. Tatuoh tan. Jok duek inong, meuratéb-meuratéb, meuratéb-meuratéb mantong. Breueh tan lam pang. Tatuoh talakoe. Nyang nam tamah cit aneuëk. Di lakoe biet-biet seungab sabab ureuëng saleh. Seungab that-that. Malam kan, seumayang Isya, seumayang sunat rawatib, geumeuzikir-zikir, baca Quran, geutahajud. Gaéh siat, leuéh tahajud keudroe. Kok itaat ureuëng? Paih malam meulumpo teuk. Lumpo geuh ureuëng saleh nyan meulumpo. Lam lumpo geuh nyan na teguran, "Hai Abid." Abid nyan ureuëng ahli ibadat. "Hai Abid, tabeudôh lé gata takueh tajak binéh sagoe lampôh, takueh lé gata inan na dua boh tong, saboh tong méuh, saboh tong pirak, takueh lé gata." Lam lumpo geuh nyan, jaga teungeut beungoh, lheueh seumayang-seumayang suboh, ka leungkap mandum zikir-zikir, geuhôi peurumoh. Heuek. Biasa meunyoe ka lheueh kawen, heuek. Peue? Beuklam kon lôn ibadat-ibadat na lumpo lôn. Hai, hai ku deungoe lumpo lôn beuh. Puwoe breueh, puwoe breueh, beugadoh lumpo. Kon kok gét lumpo lôn beuklam, geuyue jak bak sagoe lampôh nan na dua boh tong, saboh tong méuh, saboh tong pirak. Hai kudeungoe lôn lumpo, nyan cit kureueng darah nyan. Keubiet han geudeungoe. Di lakoe nyan lagée biasa, óh uroe seumeubeuet, alieng meuzikir-zikir, seumbahyang ibadat-ibadat. Malam juga sama, malam keudua meulumpo tasot lom. Hai Abid, tajak lé gata bak sagoe lampôh, inan na dua boh tong takueh lé gata, saboh tong méuh, saboh tong pirak. Beungoh geuhôi lôn peurumoh, heuek, ka dua goe. Hak heuek, hak heuek, tatasot. Ka lôn peugah lôn hai deungoe lumpo pakon lé. Sabe-sabe lumpoe, sabe lumpoe. Hai kudeungoe lôn lumpoe breueh tan. Hana deungoe cit. Di lakoe lagée sot lom, seumayang, meuratib, tahajud, zuha, lagée sot keudroe geuh. Malam keulhée meurumpoe sot lom. Hai Abét, tajak lé gata bak sagoe lampôh inan na dua boh tong, saboh tong méuh saboh tong pirak, takueh lé gata. Beungoh keulhée geuhôi lom, "Hok, ka lhée goe ka deungoe sigoe." Peue tra lom? Ka lhée malam lumpoe tatasot bak sagoe lampôh na tong. Meunyoe na peugah neukueh, peue peugah tiep-tiep malam? Tajak jih takueh. Nyoe memang, peue lam tong? Peue tra inan? Na tong wak boh, lam tong na méuh na pirak. Meunyoe na, ya kueh. Bèk peugah-peugah mantong. Ka trép ka hawa teuh, jaroe meumeuh tan. Pèk-pèk. Beudôh lakoe kana ka geuyue lé peurumoh, beungoh nyan meugeucok teucangko, geucok lam, geujak. Trok keudeh bak sagoe lampôh, karab trok bak tong, hai sasaran lam lampôh jeuet daerah nyan. Trok keunan teuingat ayat, "Wa fis sama rizqikum." Di langét raseuki gata, tong bak tanoh. Tawa ureueng malém. Ureueng malém hana ragu keu raseuki. Meunyoe raseuki langét jih kana bak tanoh, hana kueh. Keubiet hana kueh. Geucok lam, geucok cangkôi, geuwoe lom. Kheun peurumoh ka lheueh neukueh. Hana jadi lôn kueh. Peue jeuet? Trok keunan teuingat lôn keu ayat, "Wa fis sama rizqikum," di langét raseuki lôn, tong bak tanoh. Halah, hai lakoe beuh, kon takueh ilée enteuk tabaca ayat. Tu'oh that lakoe nyoe. Dudoe kan geuhôi tetangga, tetangga ureueng inong. Geuhôi teuk, "Heuek, keunoe kajak ilée." Peue? Lakoe lôn ka lhée malam geulumpoe tatasot. Nyang bak sagoe nyang lampôh lôn, na tong dua boh na, saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka lheueh geujak-geujak lakoe lôn. Man ka lheueh kueh, peue kueh lakoe lôn karab trok bak tong, trok keunan teuingat ayat geupeugah. Hana deuh kueh, nyang keunan hék di lakoe ureueng malém. Teuma, hai peue teuma ka peugah bak lakoe kah, kayue kueh teuk bagi dua teuk. Bah, ka peugah aju, meunyoe nan teuk meuteumé padum kilo, ka weuek dua aju keudeh hana peue teuk. Dah hana ka peugah bak lakoe lôn, bah hana peue. Gobnyan koh lumpoe tajok bak weuek teuk. Geubeudôh ureueng inong nyang meuheuet di lakoe, ka geumupakat ngon lakoe. "Hai bang, peue sampoe rumoh keu ureueng saleh? Nyoe, gobnyan lhée malam geulumpoe tatasot." Peue lumpoe? Bak sagoe lampôh nyan na tong dua boh. Saboh tong méuh, saboh tong pirak. Lakoe nyan han geuteu'engku, karena ureueng malém lheueh peue teuingat ayat. Teuma geupeugah lé ureueng inong, "Ya kueh bak tanyoe, meunteuk meunyoe yue bagi dua." "Ya, ya kueh." Nyoe hana payah takeureuja treb keudeh nyoe, siat takeureuja keu ujai méuh nyan. Beudôh jak teuma dua lam malam nyan. Kueh teuk. Kueh, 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 kruting tu. Uma bang ka meureumpok. Kalon-kalon teuma blét-blét tong. Cukôp tari tong dua boh. Kueh, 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 deuh dua boh tong. Uma bang, ya Allah, ka kaya teuh bang meutuwah. Ha. Kheun lakoe bèk lé ka kheun nyan, ka cok tong ka beuet ju lé i gob teuk. Cok tong beuet, buka teuk. Bang geubuka saboh tong, beh geubuka ka uleue dalam. Meupèp nyang ka eu, nyang ka eu. Nyang ka eu buet ureueng saleh. Ci buka saboh teuk, buka saboh teuk kala. Nyang ka eu. Nyang saleh sagai, buet salah. Nyang peue jak peungeut tanyoe, ai peugah méuh, ai peugah pirak, ngon cok, cok uleue, cok uleue. Gam-gam buet, kah pih lé ka peukeunong peungeut kah, peungeut lôn-lôn saboh teuk. Mai lôn hana kuteupeue, hana kuteupeue, hana kuteupeue. Meutaéh malam gam groe teungoh teuk. Mang kibang, mampu kibang top, top tong, top. Cok top mandua boh, ikat. Bèk lheueh uleue. Ikat. Puwoe teuk saboh, saboh, saboh. Cok ikat saboh, lôn saboh. Puwoe. Puwoe teuk. Hok tamé bang, puwoe, puwoe. Rumoh toe-toe. Geucok tong mandua boh, geurom teutumpông, geurubum, geurom. Meuhambo uleue teutumpông. Geuwoe ju keudeh dua keuh. Dua tée su tong ureueng saleh bunoe ngon peurumoh teukeujot. "Bang, peue su meukeureutum teutumpông?" "Hom, ujeuen pih hana, peue jeuet na geulanteue." Cit teubiet lé, teubiet teudua-dua. Ah, teubiet dua-dua, meunyoe tanyoe jinoe na sente, awai na cahya geulhôh. Bang geulhôh meublét-blét ateueh seng. "Uku, ya Allah, bang, peue? Méuh dum. Uku, ya Allah, méuh dum blét-blét ngon pirak." Geuseuôt lakoe geuyue, Maka lôn peugah bak gata, "Wa fis sama rizqikum." Di langèt rezeki lôn. Ka beutôi berarti bunoe méuh bak tanoh ikueh jak tiek di dampông. Nyan, hai méuh keu bak tanoh awai, icok lé ureueng uleue, jak tiek di dampông. Watèe tiek dampông jeuet keu méuh. Nyang keunan nyan ciri-ciri ureueng hana ragu keu rezeki. Meunyoe memang rezeki tanyoe i langèt, dak barangkaban i langèt. Nyoe rezeki tanyoe di bumoe, teutap di bumoe. Makanya bèk na ragu-ragu keu rezeki. Tiep-tiep udép Allah bri rezeki, han maté lé meunyoe gohlom bri rezeki. Nyoe ka jatah tanyoe, han jatah gob. Nyoe buleuen puasa meukat-meukat kueh, bèk pakéh-pakéh. Dong ju beusapat-sapat na, pat yai piôh, piôh keudéh. Nyoe tai piôh keudéh hék, idang cit keudéh piôh, sabai deh teubai lip. Han pèk-pèk peugop. Sabai idéh muka lôn keunan Wardah. Inoe cahai dong teumpat tuha. Keupeue pèk-pèk bah inan keudéh payah idong keudéh. Angkun ku, lam kam ka tepat nangku jak na idong ku. Ka lheueh teupot leumeukab ka meusikrek hana lagot. Alhamdulillah hana lagot. Peue alhamdulillah teungku? Na hikmah hana lagot. Neucok kueh mandum meurumpok keunoe meuseujid, keubeutulan na buka puasa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban mi? Nampak na kueh. Alhamdulillah, neupajoh neubuka puasa, neukeubah keu awak nyoe ibeuet teumalam. Alhamdulillah. Adak hana lagot hantom seudeukah. Kana hana lagot maka ikai woe keu seudeukah. Aci meunyoe lagot mandum-mandum, hana teuingat keu seudeukah. Nya, aneuk lagèe boh dien, geubi tabeue, nyang keu lom neutamong lam poh neucok keudéh, sabab ka tabeue. Ci meunyoe mamèh, boh ikai teupèe ubloe. Meunan keuh, maka jih bèk paké-paké meukat aju. Payah idong. Hana idong bak tanyoe, idong bak jih. Ka idong-dong, ka limong uroe hana idong-dong, bèk meukat lé. Adakala meunyoe leumah akai, peugöt puleuk lé nèk, meukat lé tuco. Meunyoe tuco meukat, miteuk tan lagot keudroe. Idong-dong meutai kap-kap bibi na idong ju ureueng. Ka masak adék, gohlom bang gohlom meuteut. Hana peue, abang teut keudroe rumoh teuk. Sabab aneuk gadih meukat geuteut keudroe geuh. Aci meunyoe nèk meukat, kok gak geuteut, kok mangat lom puleuk nèk peugöt. Hai pajoh. Sabai eu tawa meukat. Nyang payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kon tabloe ju kon tajak woe, nyoe kon seutôt ilèe. Nyang keujeuet nyang meukat-meukat kueh buleuen puasa, ureueng bloe kon teukueh kalon. Na turun meukat kueh, asai geuh awak meukat kueh nyan, adak phek kueh pih bloe. Makanya bah pahala puasa tu cit tan lé buleuen puasa. Cit hana lé, hana peue tawét. Ka kheun tabloe kueh, tapet, teuka salah bloe. Han tapet, ta-eu boh rurôm, pih kon boh rurôm deuh. Ka keuh meunan, kiban tapeugah, tasôk kacamata itam, makin gét deuh. Ka keuh meunan, nyoe han tapeugah lé. Dak jeuet ureueng inong buleuen puasa meunyoe neumeukat kueh kan, bèk neupakèk bajèe keutat-keutat that. Ha? Ha, nyang peutama neusayang keu tuboh droe, nyang keudua neusayang keu pahala puasa kamoe. Kamoe meutheun droe dari beungoh sampoe seupôt, poh 6 ka gadôh pahala. Kok sakét. Idong pih neugoyang-goyang inan. Nyan peugöt lom martabak goyang lom. Umak lom. Kamoe hanjeuet teukalon pih. Nah, itu tapeugah bab puasa. Seumayang lé. Suci teumpat, berarti salat, teumpat tasalat beusuci. Suci daripada najis, suci daripada péng tabloe bahan. Nah, suci badan, suci pakaian, suci tempat, menghadap kiblat, mengetahui masa waktu. Selesai, tamong salat. Takbir. Allahu Akbar. Seumayang bupah. Takbi bupah. Nyang tapeutamong lhèe boh, kasad, ta'rad, ta'yin. Allahu Akbar. Alian iftitah. Alian Fatihah. Fatihah bupah. Ladôm baca Fatihah meukeulheueh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahman baca. Na baca Fatihah deungon teumeu. Ya Allah. Kiban seumayang. Kok jai beutôi seumayang. Nyoe malam puasa nyang taraweh, nyang dai imum bèk tajam that. Sayang nèk-nèk. Miet bupah, ladôm miet dai imum teuburong. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum péng gampông na, hai peugah amin. Kon keu Allah teuingat, keu péng gampông teuingat. Miet beupeue. Nyang dong-dong imum bèk tajam that. Beugöt. Meunyoe imum tajam sayang nèk i likôt. Nèk i likôt, teubaca Fatihah lagèe ureueng pajoh barô seuuem. Sayang. Ladôm na nyang pabéh Fatihah deungon rukuk. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Lheueh saleuem tatanyong, peue jeuet deungon rukuk Fatihah? Habéh bunoe. Pane lom Fatihah deungon rukuk ka abéh. Kok jai, kok sayang. Nyang peugah, malam taraweh bèk tajam that. Bèk leupie that, leupie pih woe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah cit beutôi, tapi bak leupie. Aneuk muda cukai jingon, nyoe kubri insya Allah. Na laén deungon itu seumayang, na can sawoe meuseujid sang. Bèk leupie that. Cit-cit undang, lagèe gurèe nyang dong-dong nyang beuet baca Quran meunoe. Ada lagi nyang lagak su, kok mangat ikot. Allahu Akbar. Mangat keudeh. Nyang keu imum kan ureueng inong kan teukeubie. Tabeng salop, soe imum. Keu imum salop-salop tabeng ju inan. Alah, keu imum ka deungoe soe su laén that. 30 malam, 30 droe keu imum. Undang mandum. Nyang maju masjid. Nyang pukat-pukat san ai tamalat na. Peugah teuh hai maju-maju, pane maju man. Hanjeuet itamong awak laén u gampông. Meunyoe na imum bileue, bileue, peugah bileue. Bileue bèk tajam-tajam, di bileue pih imum tajam, jih pih tajam. Bu, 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 ba, bu, lé. Bu, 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 ba, bu, lé na. Imum tajam jamaah cabut kabeh woe mandum. Kupu tajam-tajam that. Makanya malam taraweh beugöt salat. Bèk karat-karat. Nyang le bateue salat enteuk watèe beudôh rukuk, Allah, sami'allahu liman hamidah. Jaroe mapi-api. Ladôm teumé cungke tangai likot lom nyoe. Kiban seumayang ka bunoe ka bateue nyan. Geumaro, geumaro. Meunyoe geumaro ureueng beuet taturi ju sineuk. Nyoe juzuk kheun. Nyoe anggota. Nyang bèk meugrak anggota, juzuk hana peue sineuk. Hana peue. Dan peuet geuh hana peue. Nyan na beuet. Nyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe nyang preh-preh pisang lam seulawah nyoe. Abunoe ka bateue. Bateue seumayang padum boh mandum? Ha? Padum boh bateue seumayang? Bateue seumbahyang siblaih peukara nyang keuphon tameututoe dua buet le takeurija lhèe tamakan peuet taminum limong takém Teutawa-tawa nam rot najis nibak jasad, teubuka aurat, tujoh peukara geunab keulapan, beulakang kiblat sikureueng meuhat, niet teugoda meuubah niet, dalam seumbahyang 10 hilang. Udhu gata 11 murtad, itikeuet salah miseue Allah ka takheun dua. 11 boh patéh. Seumuproh buka puasa barô-barô, Teungku Imum baca Fatihah, nyan hana baca sapeue, preh Fatihah Teungku Imum, hana buet tulak-tulak u ngon lidah. Geucungke u lam lurông nyan. Iteubiet u bak ujong bibi geupruem. Ipo u bak punyueng ngon. Ingon ipike pu geusong bak punyueng. I punyueng keuji. Awai lam puak dah hana ipajoh, peue ka seumuproh. Man teungku ka iteubiet u tulak-tulak ngon lidah kiban. Cok, cok. Nyoe ka iteubiet, cok. Ha, kubah lé, enteuk lé saleuem pajoh lom. Nyang pruh-pruh bateue. Kok jai bateue seumayang, 11 boh. Geumaro seumupruh. Nah, hal nyan lheueh beudôh dari rukuk, iktidal, nyang sujud. Watée sujud anggota tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot, ulée bék beuet-beuet, tujoh boh. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot, ulée bék beuet-beuet. Watée sujud, Allahu Akbar. Mandua boh jaroe bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Memang a'la, memang a'la, memang a'la, memang a'la. Abéh seumayang beukah luweue. Alah kiban geumaro gruh, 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 gruh. Bateue nyan. Dua jaroe, dua ga, aneuk aki watée sujud peudong, peudong. Ah, peudong. Pruet aneuk aki beukeunong musala, beukeunong keramik, pruet, pruet. Hana meucéh meulimong neuk aneuk aki nan tu'ét. Dan tapeutrok-peutrok Teungku Imum, tatuho dalé ndeuk. Waneuk-waneuk taho ka jeuet. Nah, dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Teungku, meunyoe tasujud, peue awai jaroe, peue awai tuot? Barangkali jeuet. Awai tuot pisah, awai jaroe pisah. Nyang bék awai ulée. Meunyoe sujud awai ulée, hana beudôh lé. Hai sujud awai ulée meukurutung nang keramik. Jaroe pih jeuet, tuot pih jeuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée bék beuet-beuet. Ladôm watée sujud geubeuet ulée. Allah, euma bem salah. Bék héb. Anjeuk beuet. Ha. Ureueng inong seuleukom. Allahu Akbar. Keulingan keupeunileueng salah, kok khek bem salah. Geupeutron seuleukom, geupeugeuleung seuleukom, kana bék khek salah. Meulapék dho ngon seuleukom tidak sah salat. Kana seuleukom watée neuék ipeuék lom. Keucuali neumé ija lingku beuet, neuleueng ateueh musala, neusujud di ija lingku, boleh. Meunyoe ateueh seuleukom, hanjeuet sabai ék wateueh neulom. Iseutôt droe, keucuali neumé seuleukom dua boh. Saboh neuleueng, saboh neusok. Lagée kamoe agam seumayang bajée oblong, iluweue li. Iluweue li ka itreun keunoe u yup. Bajée oblong watée tarukuk, iék. Iluweue itreun bajée ék, deuh sidi. Umum jih sidi yup pusat. Umum yup pusat iduek. Berarti sama dengan watée sujud deuh pusat. Ha, keucuali geubloe sidi dua boh geusambong. Ada geusambong, ada geusujud, hana peue. Sabab nyang bék deuh pusat dan lutut. Ai kamoe agam-agam nyang seumayang pakai ija krong, watée neusujud neutôb aki. Neupeugampôh dua, bék deuh ruweueng nyoe. Bék deuh ruweueng rak likot, keucuali nan nyang keujeuet lejing-lejing droeneuh kan, bék neusok lé neujok kamoe agam. I kamoe musok lé ija krong. Ah, watée meusujud i meuseujid, adak teuhah meunoe hana peue deuh lejing. Nyang keujeuet hana sok lejing, tôb meunoe. Ha, bék na ruhueng. Meunyoe ruhueng likot, nyoe na aneuk miet tamong. Pluk ilôn. Nyang meunyoe ilôn aneuk miet, paih taduek tahayut, ka meukurong. Nyoe meunyoe ka meukurong, han tu'oh bayang lé. Nyang nyoe teutai pok-pok lé ka teubiet. Mambah bina geude, keuban aneuk suet malong ka leupah tamong. Takheun tacok rak likot ka beutôi seumayang sabab meugerak-gerak. Bék siblah baca tahiyat, siblah mak ulée miong bék. Bah nyan geude. Meudua minét maté sabab ka tamong wilayah mematikan nyan. Makanya kamoe agam neutôb meunoe, teuh neusujud neutôb mandua. Nyak bék na ceulah. Ha, tôb. Nyang pakai luweue panyang hana payah tôb, nyang pakai ija krong. Nyan salat. Seuleusai nyan mandum baru duek tasyahud, baca Rabbighfirli, alheuh nyan baca tasyahud, alheuh nyan saleuem. Meunyoe saleuem dalam salat pakai alif, assala. Meunyoe di luwa seumayang jeuet sala. Assalamualaikum. Boleh. Meunyoe lam salat pakai alif, assala. Hanya assalamualaikum, assalamualaikum. Hanjeuet. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Teungku, lheueh seumayang jeuet tameu'ah-meu'ah desya? Jeuet. Kadang paih tasaleuem jamé dari Malaysia, ayue. Assalamualaikum, assalamualaikum. Paih jamé ka ijok jaroe, jok ju. Bak lheueh saleuem ka ijok jaroe, jok ju. Cok ju kayue. Lheueh saleuem boleh. Lheueh kamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Teungoh baca-baca doa kamat, ka ijok jaroe jih sampéng. Boleh. Lheueh saleuem boleh, sigohlom takbi boleh, nyang tak boleh lheueh takbi. Allahu Akbar. Nyan nyang tak boleh. Nyan nyang tak boleh. Meunyoe ka lheueh takbi tak boleh. Tapi baru lagak salam, selesai zikir, selesai doa, selesai seulaweuet, nyan baru ka na jeda. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, salam-salam. Soe nyang salam-salam dapat pahala banyak. Tapi meunyoe lakée meuáh, baru teuampon desya. Meunyoe neumat-mat jaroe mantong nyan cuma mendapat pahala mantong, desya hana ampon. Baru neukheun baru ampon. Meuáh, lheueh batin donya akhirat beuh. That le ukeue kah beuh. Nyoe cana bulée, that duek jeueng keu lôn tapi. Ha, kon ka peumeuáh beuh. Göt hai, lôn-lôn beuh, göt. Nyan baru glah. Sama ngon mak-mak lakée meuáh bak lakoe meunan, beulafai. Beulafai. Ya, boh kai lé. Lôn yakin ureueng inong na lakée meuáh ngon lakoe sithon sigoe. Uroe raya. Nyan pi keu lakée jok sigong jamé. Cok yu. Cok, cok, cok tan neuh. Keupeue meunang lakoe. Nyan, boh kai lé. Jadi, seuleusai salat mandum, nyan geukheun buet tuboh. Buet tuboh limong, seumbahyang limong watée. Tapi meunyoe seumbahyang suboh pakai kunut. Teungku lôn kunut hana kuhafai. Kiban, baca Rabbana. Nyoe Teungku masalah jih, dara barô yue dong imum. Bak ka leupah tuléh bak WA jameun aku jadi imam. Lôn tuléh ka meuramah. Yue dong imum suboh, dong ju. Mah yue kunut baca Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Amin. Tinggai baroe puja Rabbana mandum. Lheueh saleuem seumbahyang ikheun, "Abang, ingoe kunut Allahummahdina." "Abang Rabbana." Adék han teupat keulebihan lom. Nyan Rabbana doa keuseulamatan donya akhirat nyan. Abang meulakée, adék ngon abang beuseulamat donya ngon akhirat. Padahai abang han jeuet kunut. Nyang keujeuet nyan na cara na keudroe glah nyan. Ya, nyang khusos ureueng han jeuet. Meunyoe biet-biet han jeuet, jeuet baca Rabbana, tapi nyang ka jeuet bèk balek lé, teutap Allahummahdini. Nyan lôn peugah keu ureueng han jeuet, nyang kunut bèk tinggai, cara mita. Bèk teuk bangkah han jeuet kunut ka langsong ju sujud, bèk, baca doa-doa peue nyang jeuet. Nyan meunan, kareuna kunut sunat ab'ad. Meunyoe tinggai kunut geuyue sujud sahwi, amdan au sahwan. Nyan boh kai lé. Nyan buet tuboh seumbahyang limong. Ya Rasulullah, buet lidah limong toh-toh zikir. Makajih malam tarawih meurumpok 15. Seumbahyang ka meurumpok insya. Lheueh seumbahyang insya sunat rawatib. Nyan sunat rawatib ngon sunat tarawih rayeuk rawatib. Keujeuet meunyoe mungken kan, lheueh seumbahyang insya, langsong seumbahyang sunat rawatib ilèe dua rakaat, barô sambong tarawih. Keujeuet imum-imum neubi jeda keu jamaah, nyak geuteumé seumbahyang sunat rawatib, karena rawatib leubeh tinggi pahala daripada tarawih. Keudua-dua jih pahala banyak nyan, sabab tarawih hana buleuen laén, cuma buleuen Ramadhan. Nyoe tausahakan rawatib beureumpok, tarawih beumeureumpok. Ya, meunan cara. Keujeuet lheueh seumbahyang insya langsong rawatib. Geukheun rawatib karena diikot-ikot peureulèe. Ha, 12 rakaat mandum. Enteuk meunyoe tagampong, teuk na sunat mutlak, na sunat rawatib. Seumayang. Alheuh nyan lheueh seumayang Isya sunat rawatib, sunat taraweh. Lam taraweh kheueh meurumpok buet lidah. Ya. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddus rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kana limong. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyan ka meurumpok buet lidah lam taraweh. Nya, maka jih neubaca tanyan lam taraweh. Ya. Alèh nyan geusambong lom. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Peue taseuôt? Sallallahu alaihi wasallam. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda ureuëng bakhé, deungoe ureuëng seubut Nabi, han seubut. Dan uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi, kareuna watée ureuëng seulaweuet han seubut. Wajah Nabi uroe kiamat han meurumpok kalon. Nyang cukôp sakét lam kubu han taturi Nabi. Geubeudôh malaikat Mungkar Nakir geuhôi tanyoe, "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyét, nyoe soe? Nyoe soe nyoe? Nabi Muhammad geupeudeuh han jeuet tajaweueb. Kareuna lam donya kriet that seulaweuet keu Nabi. Maka jih dak jeuet malam taraweh, watée meu-ulang-ulang bileue dikeue, bék neukeubah seulaweuet nyan. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad bileue, tanyoe dilikot sallallahu alaihi. Ha. Tapi nyang tem-tem. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem. Nyang hana teutab hana geucukéh lé ngon na kamé balsem. Keupeue balsem mangén ku? Ku buka puasa ngon boh panah. Cok balsem salop seuleukom boh bak pruet. Ap, geurop. Ya, ka meuri ka eu. Ma malam phon keunong balsem, 30 malam itam pusat. Lé sibok ngon balsem deungon seulaweuet. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem, nyang hana teutab hana geucukéh lé ngon padub rakaat teuk 16. Meuri malam nyoe. Beuklam cit mangat that bak dikeue, teungku imum beuklam gohlom geuteukeubi ka rukuk. Sibok ngon tanyan dikeue. Makanya nyoe malam taraweh bék neukeubah-keubah seulaweuet. Pakon? Itamong buet nyang keulhèe. Ya Rasulullah, buet tuboh seumayang, buet lidah zikir, buet nyang keulhèe buet até teuh, cinta lé gata limong droe ragam lam donya nyoe, Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Makanya ureuëng seumayang taraweh 20 nyoe teumasok ureuëng ikot sunnah. Nyang peubuet taraweh jamaah 23 Saidina Umar. Kana geucok Ubay bin Ka'ab geupeudong imum, lheueh geupeudong imum jadilah makmum, maka nyang peugét jamaah taraweh dari 3 sampai 29 geulakukan lé Saidina Umar, maka nyang azan Jumat dua goe geupeubuet lé Saidina Utsman, maka tanyoe teumasok ureuëng ikot sunnah sahabat. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin, atas kamu sunnahku dan sunnah-sunnah khalifahku, kheun Nabi. Makanya seumayang taraweh nyan ikot sunnah Saidina Umar, karena berjamaah dari 3 sampai 29, alian azan Jumat dua goe ikot sunnah Saidina Utsman. Maka baca salawat kepada Nabi nyan buet até geukheun, geuyue cinta. Man ahabba syai'an faksara zikruh, peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Mak meunyoe galak keu Nabi, seubut-seubut Nabi. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi siuroe simalam 50.000 goe. Rabi'ah Adawiyah, 50.000 goe geuseulaweuet keu Nabi siuroe simalam. Keujeuet meunyoe peureulée beudeukat ngon Nabi, meunyoe peureulée singoh beumeurumpok ngon Nabi, banyak salawat. Nabi teungoh neubaca khutbah, tiba-tiba geubeudôh ureuëng sidroe bak sagoe masjid, ureuëng peurgunongan. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, mata sa'ah, kapan kiamat? Kapan kiamat?" Di sahabat laén geubisu, geupeugah babah, "Sst, bék peugah haba. Sst." Han geubi peugah haba teungoh khutbah. "Ya Rasulullah, matas sa'ah? Kapan kiamat? Kapan kiamat?" Sahabat laén mantong geupeugah peubah. Han geubi peugah haba teungoh khutbah. Geuulang lom, "Ya Rasulullah, matas sa'ah? Kapan kiamat? Kapan kiamat?" Dudoe Nabi geuseuôt, "Engkau menanyakan kapan kiamat. Apakah engkau sudah ada persiapan menuju kiamat? Peue kana amalan menghadapi haru-hara kiamat? Peue takana bekal menghadapi haru-hara kiamat? Gata tanyong pajan kiamat?" "Ya Rasulullah, lôn tanyong bak droen pajan kiamat kon lôn kana amalan. Lôn tanyong bak droen pajan kiamat kon lôn kana bekal. Lôn tanyong bak droen pajan kiamat kon lôn kana persiapan, ya Rasulullah. Tapi lôn tanyong bak droen lôn teumakot kiamat, ya Rasulullah. Lôn yo kiamat, ya Rasulullah." Nyoe yo kiamat peue ta amalan? Peue ta amalan gata persiapkan? "Ya Rasulullah, lôn hana amalan nyang banyak bak lôn. Melainkan dua macam amalan bak lôn, ya Rasulullah. Cuma dua macam, ya Rasulullah." Peue ta amalan gata? "Yang pertama, lôn cinta lôn keu Allah. Yang pertama, lôn cinta lôn keu Allah. Yang kedua, lôn cinta lôn keu droen, ya Rasulullah. Yang kedua, lôn cinta lôn keu droen, ya Rasulullah." Lheueh neukheun nyan lé ureuëng agam nyan, langsong Nabi geubeuet jaroe teuga nyan, "Anta ma'a man ahbabta, engkau beserta orang yang engkau cintai." Rupanya haru-hara kiamat singoh jeuet talewati dengan rasa cinta kepada Rasulullah. Insya Allah haru-hara kiamat gelombang tujoh nyan singoh akan ék talewati dengan amalan cinta kepada Rasulullah. Nyoe bak hadirkan cinta keu Nabi hana sebarang kasoe item. Watée seulaweuet keu Nabi, na teusentuh keu Nabi? Kon cuma buleuen Molot ilôn nungku neukira aju, yue kira aju. Neukira aju buleuen Molot nungku neukira aju. Lumo kusie neukira aju nungku. Ahli nyan nungku neukira aju, kok le kira. Nyan lôn Molot nungku, dua uroe dua malam lôn magun nungku neukira aju. Yakin that nungku neukira aju. Neukira aju buleuen. Oh tangieng ngon Nabi na meukonek até. Nyoe ciri-ciri no konek até ngon Nabi, ciri-ciri. Peubuet amalan hari-hari nyang lagée geuyue lé Rasulullah. Umpama, tamong masjid kaki kanan, teubiet masjid kaki, ha, nyan ka konek nyan. Ha, ék jaga lagée nyan, insya Allah konek ngon Nabi nyan. Asai roh meutamong ngon wie, teubiet lom. Nyang tamong ngon uneuen lé, pakon meunan? Teuingat keu Nabi, han geubi tamong Nabi wie lam masjid. Tamong toilet, gaki kiri. Teubiet toilet, kaki kanan. Ya, tamong rumoh, kaki kanan. Teubiet rumoh, kaki kiri. Tamong rumoh bi saleuem. Meunyoe rumoh na ureuëng, "Assalamualaikum." Meunyoe rumoh hana ureuëng, "Assalamu alaina." Meunyoe rumoh na ureuëng, "Assalamualaikum." Meunyoe rumoh hana ureuëng, "Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin." Nya. Alian tamong lam rumoh, kaki kanan. Baca bismillah. Soe nyang baca bismillah tamong lam rumoh, sida sim iblih han leupah tamong, teuhijab. Tamong lam WC baca bismillah, doa tamong WC. Di luwa baca. Pakon? Sabab tatamong lam WC tanyoe pinah pakaian, aurat tanyoe teubuka. Penghalang mata iblih dengan aurat manusia dibatasi oleh kalimat bismillah. Berarti meunyoe hana tabaca doa tamong WC, meunyoe ureuëng inong tamong, diintip oleh iblih agam. Meunyoe ureuëng agam tamong, diintip oleh iblih inong. Ilum dia, ijengok. Hana syok ureuëng. Baik lé, na tong baca-baca doa tamong WC? Alhamdulillah. Baca. Teungku, hana nampak baca doa teungku, balée lincah teungku. Balée lincah teungku, pintoe WC meuteurah meuteumé-tôp teungku. Baca doa. Nyan, aleuh nyan pakai bajée, usahakan jaroe uneuen, sut bajée jaroe wie. Makan makanan, pajoh makanan usahakan pakai jari jeumari. Aleuh nyan lheueh pajoh makanan geuyue piep sineuk-neuk. Piep. Kana salah satu aneuk jaroe na ubat. Dan pakon geuyue pajoh ngon jaroe, supaya makanan bagah membusuk, Karena bak jaroe na enzim pembusuk, maka bagah basi. Ci mak tagun kuah keunoe jaroe, basi singoh beungoh. Nyang ka jih geukheun, nyan bèk coli calok kuah, basi. Karena bak jaroe na zat pembasi. Maka pajoh makanan beuseuring keunong jaroe. Meunyoe pajoh pisang, pluek, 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 wit. Wit pasoe labah. Nyan nyak keunong jaroe. Nyoe pluek, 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 pluek labah. Nyan ata lam seulawah. Om turi ngon wayang, eh? Nyang preh-preh pisang nyan. Iji nyan hana iwiek, iji julok labah nyan. Makanya, nyan pajoh pisang wit nyak keunong jaroe. Alian sôk silop, usahakan kaki ka, karena nyoe ata hari-hari lé. Makan minum duduk. Berarti nyoe makan minum berdiri, nyan gohlom konek ngon Nabi nyan. Pajoh kacang tarajak. Aleuh pluek lambong theun tabah. Ikheun aneuk, "Mamak, mamak, tak boleh makan gitu." Nyang bèk adék, mamak hana puah. Ya salam. Makanya nyang le makan minum berdiri mamak ureueng inong. Rasa kuah. Cok boh panah di dapu, boh lam peuleut. Taradong. Nyang taradong kan? Taradong mak kan. Maka jih singoh jeuet dong li. Cok boh panah, boh lam piring, duek di tanoh. Keu lakoe, santai dah, rasa kuah. Barokon kadang kah, itu dulu. Noh jeuet lé. Pat lom sering dong, jieb ié bak pesta. Watèe ka na antrian bu, inan ka na ié nyang plôk putéh mirah kan. Taradong jeuet saboh-saboh. Mangat. Na tapé lom tapé, pajoh tapé taradong. Es krim, es krim. Taradong. Meunyoe gohlom neuteumé teumpat duek, bèk neuseumajoh saradong supaya manyak meukonek até deungon Rasulullah. Karena kheun Nabi makan minum duduk, tak boleh berdiri. Ka jeuet ubah ata nyan meunyak meukonek até ngon Nabi. Berarti watèe neumakan minum teuingat neuduek, berarti nyan ka teuingat keu Nabi. Watèe neupajoh makanan teuingat neujaroe uneuen, nyan ka teuingat keu Nabi. Mak-mak sering watèe cok makanan lé aneuk bak gob ngon wie. Watèe cok ngon wie peue neukheun? Meuseu aneuk icok makanan bak gob ngon wie peue neukheun? Jaroe cantik. Jaroe cantik neuk, jaroe cantik neuk. Bèk lé nyan. Neuk, nyoe jaroe galak Nabi. Kiban tapeugah bak aneuk teungku jih barô sithon. Bahasa droeneuh ka teureukam dalam utak si bayi. Bahasa Nabi. Neuk, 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 nyoe jaroe galak Nabi, nyoe jaroe galak Nabi. Nyan mak lagak. Nyoe kan jaroe cantik, mana tangan cantik adek? Ni jaroe cantik, ni tangan cantik, ni. Ucapin tu Mami Wa, makasih ya. Sudah, tu, ucapin tu, makasih Mi Wa ya, makasih. Kiss bye dulu, kiss bye dulu. Mak milenium. Bèk meunan, neuk, nyoe jaroe galak Nabi. Ucap, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan selamat iman, mudah rezeki nyang haleue Mi Wa beuh." Walaupun droen nyang kheun jih hana kheun, tapi bahasa droen terekam kepada utak si bayi. Nyang keunyan ilat jih ureueng inong watèe melahirkan han geubi peugah haba. Bèk cok nyoe siat, cok nyoe siat, cok nyoe siat. Han jeuet peugah haba teungoh melahirkan. Karena aneuk miet ideungoe, irekam mandum ata nyan. Nyan meunan. Bunoe neupeugah bèk teulat that awak nyoe jak sikula. Ha, jeuem ka 11.30 leubeh dari poh 9.30, 2 jeuem ka mak. Ék neuduek mo 20 minèt teuk? Puan, droeneuh duek lôn dong. Salah droeneuh hana duek dong. Oh, na hai kursi likot. Ha, hanjeuet lôn duek padok ngon tanyoe. Buka lé mak hana pupuh. Jadi, lôn keumeung peugah saat nyoe, utamakan Allah daripada dunia. Mana meunoe? Sidroe ureueng saleh geuhôi Nabi lé Allah. "Ya Nabi, na lôn ya Allah. Tulông meurumpok siat ureueng saleh hamba lôn. Tulông meurumpok siat ureueng saleh hamba lôn, peugah siat bak jih, meunyoe umu jih lôn bi 60, lôn bagi dua." Nyan Allah peugah bak Nabi. Meunyoe umu jih lôn bi 60, lôn bagi dua. 30 thon kaya, 30 thon gasien. Meunyoe jipiléh kaya watèe muda, lôn bi gasien watèe tuha. Meunyoe ipiléh gasien watée muda, lôn bi kaya watée tuha. Peugah siat. Geubeudôh Nabi geujak ju bak ureuëng saleh nyan. Trok bak nyan geukheun teuk, "Wahai ureuëng saleh, Allah geuwahyu bak lôn, geuyue sampaikan bak droeneuh, droeneuh meunyoe umu geubri lé Allah 60 thon geubagi dua lé Allah. Maksud jih, 30 thon geubri kaya, 30 thon geubri gasien. Meunyoe neupiléh kaya watée muda, watée tuha geubri gasien. Meunyoe neupiléh gasien watée muda, watée tuha droeneuh geubri kaya. Nyang kiban?" Di ureuëng saleh bunoe na ureuëng inong salehah juga, mandua geusaleh salehah. Ya. Geuhôi teuk ureuëng inong nyan ureuëng agam, geucok ureuëng inong sibagai musyawarah. Geujak tanyong ureuëng agam, teuh bloe-bloe kulkas neutanyong. Di gata warna peue? Lôn mirah. Ha, bloe, peuturot, peuturot. Sabab nyang peugah éh ureuëng inong. Nyoe hana bloe lagée gobnyan ingin, nyan hana éh lam kulkas. Cit han geujak bak kulkas bah hana galak geuh. Ha, geujak meunyoe iroe keu Honda peuwarna, ilôn putéh, ilôn itam, bloe nyang tikhan sapeue. Bék karu. Tapi leubeh gét tanyoe mengalah, ka bak ureuëng inong gobnyan leubeh identik i rumoh sabe sabab. Ya, meunyoe gorden nyang galak gobnyan ju na, bah inan ju lé geubloe. Nyang geupeuék di tanyoe jak péh-péh labang di watée. Hana peue-peue. Hana, nyan mantong bekerja sama walaupun tak sama kerja. Geuhôi teuk, hai ho teuh na lôn. Peue na? Nabi geupeugah bak lôn nyoe, umu lôn geubagi dua, geupeugah, meunyoe umu lôn geubri 60 lé Allah, geupeugah lé Allah, 30 thon kaya, 30 thon gasien. Meunyoe lôn piléh kaya watée muda, watée tuha, lôn gasien. Meunyoe lôn piléh gasien watée muda, watée tuha kaya. Nyoe meunurot kah, meunurot gata kiban nyan? Ya, geujaweueb lé ureuëng inong, "Meunyoe meunurot lôn, lagée droeneuh laju, lôn beurangkaban jeuet." Aneuk ureuëng inong saleh han geubantah lakoe. Han geubantah, "Lagée droeneuh laju, kiban bak droeneuh meunan bak lôn." Kheun ureuëng agam, "Hai meunyoe lôn tapiléh kaya watée tuha, bah watée muda gasien laju. Inoe keu mantong muda, ada tajak u blang, tajeumato ék, tajidhok sawét pih ék, tameukab nyoe taseupot beulangong mi ék. Ngon ka tuha pane meutabot ék lé nyan. Ngon tajak u blang ék lé nyan, tabot jatok keu ukeue bak u likot nyungka." Makiban, meunyoe lôn bah tameulakée mantong watée muda mantong tanyoe gasien, watée tuha enteuk bah kaya, enteuk teuka tuha teuka ta-uek-uek mantong. Oh meunan. Mam, nyoe meunurot gata kiban? Geutanyong bak ureuëng inong lom. Hai meunyoe meunurot lôn, kheun ureuëng inong, gét kaya watée muda meunyoe bak lôn. Pakon meunan? Hai meunyoe muda, deukon tateumé ibadat, tateumé jak traweh, tateumé jak beuet, tateumé seumayang, tateumé seudeukah bak kaya teuh. Ka tuha lé tapiké enteuk meunyoe na umu, na umu teuh talé. Oh meunan. Gét cit pikeran gata, kheun lakoe. Seubeutôi jih bak ureuëng inong na pikeran gét-gét. Teuma ka sering that geuduek ngon-ngon meureuloh pikeran. Kok gak jaweueb? Dudoe ka geucok peundapat ureuëng inong. Ya Nabi, nya, kamoe piléh kaya watée muda mantong. Pakon? Karena meurumpok ibadat. Hana sibuk mita péng. Dudoe Nabi geupeugah bak Allah, Allah Maha Tahu. Geujaweueb lé Allah, "Ya Nabi lôn, peugah siat bak hamba lôn nyan, lôn bi kaya dari muda sampai tuha lôn bi kaya. Pakon? Karena jih leubeh didahulukan lôn daripada donya. Leubeh didahulukan ibadat daripada donya. Maka lôn bi kaya dari muda sampai tuha." Ha, neu kiban kisah nyang kulagak. Geujak tanyoe leubeh tadahulukan Allah daripada donya. Nyoe uroe jak beuet u blang lheueh teuh. Han tajak beuet, u blang lheueh teuh. Leubeh tadahulukan donya daripada Allah. Maka jih lagée nyoe teuh udeb meurieh-rieh. Ci neueu Abu bolak-balik, Abu Kuta Krueng, Abu Baya Pasi, bolak-balik umrah. U blang tan geujak, u glé tan geujak. Moto Lexus. Abu Baya Pasi nuhat lam khalut, 3 buleuen khalut. Rajab, Syakban, Ramadan, 3 buleuen khalut. Ha, dubi-dubi maté droe. Buet meuratéb, seumeubeuet, ék beuet, nyan buet. Umrah bolak-balik. Itu nyoe tabalek-balek lam blang, ék lam sa na leupah. Karak-karak cemburu teuh keu gobnyan. Peue jeuet u blang hana geujak, u glé hana geujak, umrah bolak-balek. Di ureuëng kaya pih meunyoe hana ijok péng keu Abu pih hampah. Nyan kheun lom pih tajok ilée moto keu Abu saboh nyak beureukat. Nyang hana beureukat sagai hareuta tanyoe nyoe, cit tajok lé ka bu, lét su ijok. Saboh M leubeh yum. Geutanyoe hék takeureuja cak prolet ék tabloe. Nyan ditamé pih singét, ulée uneuen ikui ya. Ha tu'oh pih. Nyang keujeuet tatuléh lam kitab kan. Teuta-eu bab reuzeuki, kon lagak bab reuzeuki. Ureuëng meunyoe wa may yattaqillah, ureuëng nyang takwa kepada Allah, bak ujong ayat min haitsu la yahtasib, geubri reuzeuki dengan tidak disangka-sangka. Ha beutôi tu. Entah kadang ureuëng-ureuëng taat nyoe kiban. Umrah geujak lé keudroe. Nyang göt keudéh. Nyang keujeuet nyoe tanyoe bék lé tadahulukan donya, leubeh tadahulukan Allah. Nyan ureuëng saleh. Makanya 15 macam peubuet. Buet tuboh seumbahyang limong, buet lidah zikir, buet até geuyue cinta limong droe ureuëng agam. Cuma seafdal-afdal zikir la ilaha illallah. Nyan seafdal-afdal zikir kalimat nyan. Cuma baca kalimat nyan lhée boh. Na baca ngon até, na baca ngon lidah, na baca lidah ngon até. Baca ngon até, baca ngon lidah, baca lidah ngon até. Kalimat nyan, la lana fi ilaha man fi illa isbat Allahu musbit, la lana fi ilaha man fi illa isbat Allahu musbit. Beuna ban peuet. La ilaha illallah. Baca zikir nyan bak panyang baca, panyang bak tu'ét, bak tu'ét, bak lipéh, bak lipéh, bak teubai, bak teubai. Cit nyang panyang-panyang. La, panyang. Ila, panyang. Ha, tu'ét nyan. Ha. Illallah, Allah, teubai. La ilaha illallah. Nyan lipéh. Nyan teubai, nyan teubai. Ha. Teuma teungku meunyoe tameuratéb tajam, jeuet, jeuet, tapi beuteurbaca. Lagée contoh kamoe meuratéb watée Samadiyah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Beuteurbaca. Meusaboh uroe hana gadôh, kareuna nyang Quran. Maka jih pakon aneuk miet buleuen Ramadhan payah peuleuen miet meunyoe baca Quran salah. Kareuna salah huruf soe nyang tamong lam punyueng desya. Meuseu aneuk miet ibeuet meulasah malam puasa. Salah ibeuet, peuleuen miet. Sabab su jih tamong lam punyueng tanyoe hana tabeudôh tajak peugah desya tanyoe. Maka jih peugah bak aneuk miet peuleuen miet. Aneuk ibeuet malam puasa poh 3 watée kiban baréh dum. Baréh sampéng dum. Inna a'tai. Irama-irama peuyoe ngon mandum. Qalu wa ta'budun. In, alai pané ramai dum-dum nyan. Biati kon, tapu kon nyan. Ujong ka poh 4. Qalu. Kaum mak, nyang gohlom neubeudôh saboh, ka jeuet neubeudôh, jeuem ka poh 4. In, ka ibeuet lam. Tikhan beuet, tikhan pengumuman, nampak lam kulah dah peuleueh kan. Pakon payah datam, kana salah ibeuet. Meunan keu Quran, nyan rateb ngon Quran nyan. Rateb nyang Quran, kana geutuléh lam Quran, fa'lam. Pakon fa'lam ilikot? Meurunoe ilée baru meurateb. Maka jih likot, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Pakon fa'lam? Makna fa'lam meurunoe ilée baru meurateb. Bék meurateb galak meurunoe, oh. Ha, keu lagée nyoe tu. Lagée kamoe meurateb Samadiyah. Thon trok tu nyoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Geutanyong tho nyan. Ijok deungon la ilaha illallah, meulintai maén la ilaha illallah. Teungoh meurateb, teumé tunyok meulintai gob. Apa urusan meulintai gob ngon meurateb? La ilaha illallah. Meurateb lheueh toe ngon rumoh. Rumoh teungoh ipeugah tunyok, "La ilaha illallah." Keudéng teupo rumoh kan. La ilaha illallah. Anak urusan, la ilaha illallah. Keu nyang teungoh meuratéb. Na nyang teungoh meuratéb tunyok jamok bak mieng ngon la ilaha illallah. Di ureuëng pat jamok itu nyang pura uneun pura uye la ilaha. Han meudoa meuratéb. Droeneuh rinong na cit teuh na yum sinyak. La ilaha illallah. Yu, yu, yu. La ilaha illallah. Cami ong, cami ong. La ilaha illallah. Pat meutuléh la ilaha cami ong. Lagée-lagée deungon meuratéb, la ilaha illallah, kai walako, la ilaha illallah, bula nyang ma, la ilaha illallah. Eungkot dua krén, encok sikrén, encok mandum, la ilaha illallah. Teungoh meuratéb meuteumé yue pajoh bu gob. Kan han jeuet-jeuet lagée nyan, cuma pahala 10. Makanya meuratéb beurôh-rôh bék salah-salah, karena nyang Quran. Nah, maka mudah-mudahan buleuen Ramadhan nyoe teuk puasa nyang giat. Syarat baru geubuka pintoe kabul. Yang pertama ibadat dalam waktu, yang kedua cara ibadat, syarat lahé salat dalam waktu, yang kedua bék na makan dan minum hareuem, yang ketiga beu ureuëng nyang takwa. Maknanya bék punya durhaka takot geutôb pintoe kabul. Nyan syarat lahé. Syarat baten, ikhlas, bék na ujub, bék na ria, bék na sombong, bék membesarkan diri. Nyoe syarat baten. Maka nyoe meunyoe tapleuh lebar panjang, kapan-kapan takupas kembali, insya Allah Taala. Nyoe keu 'oh noe mantong malam nyoe, mak ayah teungku sekalian. Kadang penyampaian na salah silap teupeh até, dan na nyang kureueng nyang tinggai, kadang na bahasa nyang kureueng menyenangkan. Lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh bak droen banmandum. Ka neupeumeuáh? Alhamdulillah. Neubeuet jaroe tabaca doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, neupeuamphon desya bandum guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang upat kamoe, nyang buka aéb kamoe, nyang tudoh kamoe, nyang zalém keu kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, neupeuakhé hayat kamoe di dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe di dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri keu kamoe taufik dan hidayah, seureuta inayah Droeneuh, ya Allah, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe lakée keuridhaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuadeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Neubri maté kamoe di dalam ibadat bak malam Jumaat buleuen puasa. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Ya Allah, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. neubri keu kamoe beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Ya Allah, neumudahkan raseuki nyang haleue keu kamoe, ya Allah. Neupeutroh langkah kamoe u Masjidil Haram, neupeutroh langkah kamoe u Masjid Madinah, neupeutroh kamoe nibak Raudhah Rasul Droeneuh, ya Allah. Rindu that até kamoe, pingin that lidah kamoe neuucapkan saleuem, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad keukasih Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Sya'ban nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Saudara kamoe nyang seuiman seuagama deungon kamoe, nyang teungoh dihina, diinjak, dibantai, ditembak lé Yahudi, ya Allah. Neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah, neubantu saudara kamoe sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droeneuh watée prang Abrahah. Meunan kheueh neuhancorkan kaum Yahudi, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neuteurimong seumbahyang kamoe, neuteurimong puasa kamoe, neuteurimong zakeuet kamoe, neuteurimong haji dan umrah kamoe, neuteurimong doa kamoe, neuteurimong sigala jeunèh ibadah kamoe, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين. عمر، عثمان، علي، أبو بكر، sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad, Junjungan kami Tuan Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad, junjungan kami, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, neupreh kamoe, ya Muhammad, neubri syafaat keumudian hari, neupreh kamoe, ya Muhammad, neubri syafaat keumudian hari, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi nyang halôh lagi tajam, bék meusirek tapak ngon gaki, titi nyang halôh lagi tajam, bék meusirek tapak ngon gaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.